Oke, assalamualaikum teman-teman. Kali ini kita akan unboxing ya, ada speaker. Ini modul speaker JBL 2 ya, ada 2 pieces nih, ukuran 2 inci 1 ohm 10-15 watt ya. Oke, kemudian ada modul amplifier Bluetooth versi 4.2 stereo 2 kali 5 watt dengan charger Type C ya. Kemudian ada modul Bluetooth versi 5 juga dengan jack 3,5 mm dan charger Type C juga, dan ada USB Type C modul ya, 12 pin ya. Oke, langsung saja kita buka teman-teman. Bismillah. Oke, masih ada bubble wrapnya ya, sama teman-teman ya. Ini udah. Oke, buka dulu paket yang kecil ini. Oke, ini modul-modulnya tadi ya. Ada modul Bluetooth versi 4.2 yang sebelah kiri ini ya, dengan charger Type C. Coba kita buka satu persatu ya. Ini dia teman-teman, modul Bluetooth versi 4.2 nya ya, dengan charger USB Type C ini ya teman-teman ya. Ini Type C ya, Type C, bisa kelihatan teman. Oke, ini Type C ya. Oke, dan ini ada colokan pin-pin dan kabel ini untuk menyambungkan speakernya ya, di sebelah. Ini ada tulisannya di sini ya. Nah, speaker 1, speaker 2 ya. Dan ini ada penghubungan baterainya ya, di sebelah sini kecil teman-teman ya. Oke, ini tanpa audio jack ya, hanya modul Bluetooth dan chargernya dan tambahan kabel ya teman-teman. Dan yang satu ini juga modul Bluetooth, ini sudah versi Bluetooth 5 ya teman-teman ya. Ini ada USB Type C nya, di sini ada jack audio 3,5 mm nya, dan ini juga, oh ini ada baterai ya, bukan baterai sebelah sini ya. Dan ini ada speaker nih sebelah sini ya teman-teman ya. Nah, lihat teman-teman, lihat tulisannya kecil-kecil ya. Ini ada left, ada right, ada ground. Oke, modulnya seperti ini. Kemudian ini ada juga, oh ini yang colokan Type C, bisa tersambung dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 pin ya. Sini ada 12 pin, dan ini Type C ya. Jadi kita bisa merangkai charger Type C ini untuk kebutuhan data dan charge-nya tinggal dimasukkan ke sini nanti
Oke, seperti ini ya teman-teman, nanti bisa disolder ya. Oke, kemudian lanjut, ini yang paket besarnya ini pesanan utama saya nih. Oke, masih dibungkus ini ya, karton ini ya. Jadi aman teman-teman ini ya. Oh, ini dia speakernya ada 2 ya, speaker JBL 2 katanya. Ini mantap nih kelihatannya, bagian tangannya bagus ya, dan ini presisi ya, presisi untuk magnetnya ya. Kadang ada magnet yang tidak presisi. Oke, ini dengan 2 lubang di sebelah sampingnya aja. Ada yang versi 4 lubang juga. Ini ukuran 2 inci ya, 2 inci dengan ini ada serinya di sini. Serinya ini keterangannya 1 ohm 10 sampai 15 watt ya, tapi di sini ada tulisannya ya. Oke. Jadi cukup sekian teman-temannya unboxing kali ini. Ada modul Bluetooth 5, Bluetooth 4.2, ada modul Type C, dan 2 speaker ukuran 2 inci ya, dari JBL 2 katanya. Semoga kualitasnya bagus ya teman-teman. Nanti kita coba di lain kesempatan. Oke, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.